Un bia mas nos ta bek te den bo kas. Te riba bo tablet i bo selular i unda parti ku nos por ta. Awe un bia mas nos ta kontinuá ku e programa Transformá pa Sigui i awe e título di e programa ta Un Mandamentu Nobo. Dus awe si ayera nos no por a kabi dil ku e parti ei i tur dia di nobo preguntanan ta drenta puntrando, Stevie, kabi splika nos e pasobra e manitnan ta asina kòrtiku i nos ke sa mas. I ayera nos a splika tambe tur e asuntu di e aliansa nobo. Nos a splika tambe ku e no ta trata di kambio ni anulamentu di e lei, pero sino nos a papia ku e lei di Moises a haña su kumplimentu den e bida i morto di Kristu Hesus i Su resurekshon, ku awe Hesukristu a drenta den e santuario selestial, no ku sanger di animal, sino ku Su propio sanger, i El a drenta una bes i pa semper. P'esei awe, manera Hebreonan kuater, versíkulo diesinku ta bisa, ku nos por drenta den e trono di, bin dilanti di e trono di Dios ku tur konfiansa. Dikon? Pasobra nos tin un sumo saserdote ku por kompadesé ku tur nos debilidatnan. Ta p'esei awe nos ta gradisí Hesus pa su sakrifisio i su morto na krus i su resurekshon, pasobra Hesus ta bibu bibu i awe dor ku Hesus ta bibu nos tin e speransa ku un dia nos por ta huntu kuné, pasobra e a vense, anto el a bisa si nos tambe vense nos lo sinta huntu kuné riba su trono. Ban di un palabra di orashon pa nos por bai trata e preguntanan ku a wòrdu hasi enkuanto di un mandamentu nobo mi ta duna boso. Nos ta padi un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Tata, pa e mainta dushi aki. Awe djamars mainta, Señor, un bia mas pa bo le duna nos rosé i bida, sin ku nos por lanta bai trabou, bai hasi tur nos keaseresnan. Tabata proveedor di bida, proveedor di rosea. P'esei awe nos ta alabá bo, nos ta gradesí bo pa tur bo bondat i bo miserikòrdia. Tata di amor, tira bo lus, Tata, riba bo Palabra, asina ku awe bo Spiritu Santu por hasi nos komprondé lokual ta pará skibí den bo Palabra. Usa mi komo instrumento un bia mas pa splika e tema aki den kòrtiku, no pasobra mi ta mas sabí ni nada, Tata, pero e sabiduria ta bin di bo, Tata. Pasobra bo mustra klaramente ku e sabiduria di mundu ta bobedat den bo bista. P'esei awe nos ta anhelá manera Salomon a anhelá pa sabiduria, Señor, di bo, asina ku nos por komprondé bo Palabra. I Tata usa mi pa abo atraves di mi por splika bo Palabra. I laga ku e video aki, Señor, por yega den tur kas. Nos ta pidi gradisí den e nòmber di bo Yu stimá, Kristu Hesus. Amen. Ok, televidente, awe nos ta bai riba e tópiko den bo programa Transformá pa sigui un mandamentu nobo. Juan capítulo 13, versículo 34 i 35. Ban lese. E ta bisa asina aki, Un mandamentu nobo mi ta duna boso, Hesus ta bisa, no? Pa boso stima otro meskos ku ami ta stima boso. Pa boso stima otro. I na esaki, versíkulo 35 ta bisa, Tur hende lo sa ku boso ta mi disipel si boso tin amor un pa otro. Ok, akinan un hopi hende bisa, Bo mira Steven, dus e dies mandamentu, eigenlijk mi ke terminá e tópiko di e mandamentunan, ta p'esei awe mi ban spera ku awe si no tin pregunta mi ta terminá e mandamentunan awe i mi ansa ku e un otro parti. I e ta bisa kinan, Un mandamentu nobo mi ta duna boso, pa boso por pa boso stima otro meskos ku ami a stima boso. I hopi hende awe televidente ta bisa, Ate, bo a mira Steven, Dios a duna un mandamentu nobo. Kla kla Beibel ta bis'é, Dios ta un mandamentu nobo el a duna, ta nifiká ku esun bieu a pasa bai. Pues awe nos no tin ku wòri ku e dies mandamentu mas, no hòrta, no mata, no kometé adulterio, no lanta imágen, No usa nomber di Dios en bano, seis dia santifiká e sabat di Señor. No mester wòri ku nan mas, Dios a duna un mandamentu nobo. Pero awe, pregunta atrobe, manera ayera, realmente ta anulá Dios a anulá e dies mandamentu i stablesé un nobo? T'esei ta loke e Skritura ta bisando? Esei ta loke versíkulo realmente ta bisando. Ban analisá e versíkulo aki den kòrtiku awe. Si nos ta kòrda ayera ku nos a bai den Lukas, nos a kòrda ayera nos a bai den Lukas, laga nos a kue djis un ratu so, Lukas dies 25. Tene bo man djis un ratu einan, nos ban bèk den Lukas ku nos a kue ayera, versíkulo 10, kapítulo 10, versíkulo 25, e ta bisa, I mira, un eksperto di lei a lanta para i pon'é na prueba, bisando, Maestro, kiko mi mester hasi pa heredá bida eterno? Kontesta di Hesus, Kiko ta pará skibí den e Lei? Kiko bo a lesa den dje? Nos a kòrda ayera nos a papia ku e Lei ta eksistí kaba, ta p'esei Hesus a puntra e fariseo, e, e, e maestro den, e eksperto den Lei, el a puntr'é, Kiko ta pará skibí? Anto kiko e eksperto den Lei ta bisa? Hesus no ta Hesus ta bisa. Eksperto di lei ta bisa, e ta kontestá. Anto el a bisa, Stima Señor bo Dios ku henter bo kurason, ku henter bo alma i ku henter bo forsa, i ku henter bo mente, i bo próhimo manera bo mes. Kiko Hesus a kontestá? Versíkulo 28, Bo a kontestá bon. Hasi esaki, i lo bo biba. Nos a papia ayera ku den Deuteronomio 6, versíkulo 4 te ku 6, ta fo'i dje e eskriba lesa. El a lesa fo'i Tèstamènt Bieu. E konosé Tèstamènt Bieu, Deuteronomio 6, versíkulo 4 te ku 6, kaminda e palabranan aki ku stima Dios ariba tur kos, ku henter bo alma, henter bo mente, henter bo ser, ta pará skibí. Levítiko 19, versíkulo 18, ta pará skibí tambe, Stima bo próhimo manera bo mes, asina Señor ta bisa. Dus, e e dos mandamentu resumí aki ta e mesun diesnan, pero ta e mesun Tèstamènt Bieu. Nan lesa hopi dje. Awor, bo ta bisa mi, ok, ban bek den Juan. Awor, promé nos bai nan, kòrda ku ta e eksperto di lei i e fariseonan a bin rondoná Hesus pa pon'é na prueba, den Lukas, den Mateo i den Markos. Pero den Juan 13, versíkulo 34, ora el a bisa, Un mandamentu nobo mi ta duna boso, pa boso stima otro, Akinan Hesus no ta papiando ku e eskribanan, mihó bisa e ekspertonan di lei, ni e fariseonan. Dikon? Akinan Hesus ta papia ku kiko? Mi, su disipelnan. Versíkulo 35 ta si'e kla, Na esaki tur hende lo sa ku boso ta mi disipel si boso tin amor un pa ku otro. Dus, akinan Hesus ta den un otro esena. A Ku su disipelnan, no ku e e ekspertonan di lei, no ku e fariseonan, sino akinan Hesus ta papia ku su disipelnan. Dus, Hesus a bisa, Mi ta duna boso un mandamentu nobo. Awor, el a duna unu. Awor wak, nos mester sa semper ku nos mester mantené konsistensia. Wak, Beibel tin konsistensia den dje. Beibel no ta bisa bo Aki nan ta bisa bo mata, ei banda bisa bo no mata. Aki nan ta bisa bo no hòrta, sino bo ta wòrdu kondená. Ei nan ta bisa bo no, dal bai hòrta numa, bo ta bai grasia tòg, bo ta bo ta salba tòg. Ei nan ta bisa bo si, si, una bes salbá, semper salbá. No! Konsistensia tin den Skritura. I e ta bisa, konsistensia ta un hoya. Pasobra nos tin ku keda mantené konsistensia. Dus, Ora ku Dios a bisa su disipelnan, ora Hesus a bisa su disipelnan, Un mandamentu nobo mi ta duna boso, no ta ku el a duna nan un mandamentu nobo for di e Dies Mandamentu, no. Loke Hesus a hasi ta el a duna nan un bista mas amplio, un bista nobo riba e asuntu. Kua asuntu el a duna nan? Nos tin ku bai semper mi a bisa, bai un par di versíkulo mas promé, bai un kapítulo promé, bai un kapítulo despues pa bo haña e kòntèkst di di loke ta bisa. Si nos kohe versíkulo 33, wak ke ta bisa, Mi yu chikinan, un poko tempu mas mi ta serka boso, boso lo buska mi, i manera mi a bisa e hudiunan ku mi ta bisa boso awor, kaminda ami ta bai, boso no por bini. Versíkulo 32, Si Dios ta glorifiká den dje, Dios tambe lo glorifiká su mes den su mes i glorifik'é mesora. Akinan Hesus ta papia di su morto. P'esei, ora bo resa e versíkulo 34, e ta bisa, Un mandamentu nobo mi ta duna boso, pa boso stima otro i meskos ku ami a stima boso. Pa mira, dus akinan Hesus ta antisipando, preparando su disipelnan pasobra e ta bai muri. Anto, loke Hesus ta ke pa ora ku e muri, su disipelnan komprondé eigentlik e amor di kual e tin pa nan i eigentlik pa henter un humanidat. Anto pa den e amor ei ku Hesus ta manifestá demostrando na nan, pa nan tambe por stima otro e mesun kos. P'esei el a bisa na e versíkulo 35, Na esaki tur hende lo sa ku boso ta mi disipel si boso tin amor un pa otro. Dus e voorbeeld di Hesus, Hesus ke pa nan kopia. Hesus ta ke pa nan kopia e ehèmpel di dje ora ku el a entregá, ora ku el a stima. Anto p'esei el a bisa un mandamentu nobo, un bista nobo, e ta amplia e kos, un forma nobo e ke pa nan mira e asuntu. Awor dikon? No ta kòrda ora Hesus a muri, e disipelnan a bira tristu? I ora nan tabata kana riba kaminda pa Emaus, despues Hesus a paresé na nan kana ku nan manera un biahero, nan no a rekonosé ku tabata Hesus. I nan tabata tristu. Anto Hesus a bisa, Bon, kon a para? Anto nan di, Ya tin tres dia pasa kaba, tur kos keda men ko, no su mira nada. Hesus a muri. Anto despues, ora Hesus a sigui kana ku nan, despues ora ku Hesus a kibra e pan, anto na e kibramento di pan nan rekonosé, Hey, ta Hesus! Anto einan Hesus a bai laga nan. Dus, e disipelnan tabatin tristesa. E disipelnan tabata bai kai den un ko, i Hesus sa. Ta p'esei Hesus a bisa nan esaki pa kòrda nan ku, Ei, mi t'ei. Mi promesa ta sí i amèn. Pero stima otro manera ami a stima boso. Dus akinan Hesus ta dunando delantá, ta papiando, pero ei mes ta bisa manera ami a stima boso. I nan hende por sa ku ta mi disipel. Awor, ban kabi klar e kos aki. Den e mesun Juan diestres, kòrda bon, akinan ta bisa un mandamentu nobo. Ta bèrdat? Awor, si Dios a anul'é ku ta un so, pasobra aki den e no ta nin bisa tampoko, den versíkulo diestres, Stima Dios ariba tur kos ku henter bo alma i henter bo mente. Awor, akaso Dios a anulá esei tambe, ku solamente e mandamentu ta stima bo próhimo i that's it? Ken awor ke si mi por adora dios falsu, awor si mi por buta imagen den mi kas, awor si mi por hasi tur eseinan? Boso e mandamentu nobo no ta inkluí ni sikiera stima Dios ku ariba tur kos, sino solamente stima otro? No tòg. Konsistensia ta un joya. Ban kuminsá na versíkulo kapítulo dieskuater di e mesun Juan, un tiki mas adelante Hesus ta papia, Juan dieskuater versíkulo diesinku, wak e ta bisa bo. Si boso ta stima mi, boso lo warda mi mandamentunan. Versíkulo diesinku atrobe, mi ta bolbe ripití, Juan dieskuater, versíkulo diesinku, Si boso ta stima mi, boso lo warda mi mandamentunan. Meervoud. De bèrdat? Dus, den Juan diestres, versíkulo 34, e ta bisa un mandamentu. Anto den Juan dieskuater, diesinku, e ta bisa mandamentunan. Ke men ora Hesus a referí den Juan diestres, versíkulo 34, e no a referí na e dies mandamentunan, sino un mandamentu nobo, un aspekto, un un konsepto nobo e kere duna su disipelnan. Anto den Juan dieskuater, pasobra si no Beibel ta kondresí su mes, si Dios a kita e dies mandamentu pa buta un so, Anto akinan tòg e ta papia di meervrouw ku ta mas ku un. Dus awe laga nos sigui blader. Ban kuminsá den Juan dies, un Juan sinku. Ban rápidamente un Juan sinku. Pa e estudio aki ta asina profundo tin ora ku e tempu no ta yega, pero nos ta bai. Un Juan sinku, ban kuminsá rápidamente. Un Juan sinku i nos ta bai kue. Skucha bon. Un Juan kapítulo sinku. Laga nos wak algu hopi importante akinan. Un Juan sinku. Versíkulo, laga nos skohe versíkulo dos. Pa medio di esaki nos sa ku nos ta stima e yunan di Dios ora nos ta stima Dios i ta kumpli ku su mandamentunan. Bo a mira ei? E ta klòp ku Juan dieskuater versíkulo diesinku. Un Juan sinku versíkulo dos e ta klòp, e ta sinkronisá ku otro. Konsistensia ta un joya. Ok, pa medio di esaki nos sa ku nos ta stima e yunan di Dios ora nos ta stima Dios i ta kumpli ku su mandamentunan, meervoud. Versíkulo tres, Pasobra esaki ta e amor di Dios, ku nos ta warda su mandamentunan, meervoud, ke ta bai? I si su mandamentunan, i su mandamentunan no ta pisá. A mira, e pesan ku ta stima Dios, p'esei Dios a bisa, Si bo stima mi, òf si nos ta bisa nos ta stima Dios, nos ta warda su mandamentunan. Wak, e amor mester kompañá e kos. Imaginá bo awe, oyente, si bo ta kasá ku un hende ku bo no ta stima. Ora e bisa bo bes un kopa mi. Ora bisa mi, bo por bai Aqualectra bai paga e resibo. Ora bisa bo kiba, tur kos ki bisa bo ta un peso. Bo ta sigue ku kara zuur dikon pasobra bo no stima. Ta p'esei Dios a bisa, si bo stima mi, pasobra ta e amor ta move, e amor ta e gasolin ku ta buta e outo move. Dus esei nos mester tin, esei ta buta ku nos ta stima Dios ariba tur kos i stima nos próhimo manera nos mes. Ok, awor ban ku mi bèk den un Juan kapítulo 2 i versíkulo 7. Ban mira algu, ban wak kon kla Beibel ta. Konsistensia, konsistensia. 1 Juan 2 versíkulo 7. Stimanan, skucha bon, skucha bon. Stimanan, 1 Juan kapítulo 2 versíkulo 7. Stimanan, no ta un mandamentu nobo mi ta skirbi boso, sino un mandamentu bieu ku boso tabatin for di prinsipio. E mandamentu bieu ta e palabranan ku boso a tende. Sinembargo, mi ta skirbi boso un mandamentu nobo kual ta berdadero den dje i den boso, pasobra skuridat ta pasando i e lus berdadero ta briando kaba. Pa mir'é, dus e ta bisando, wak, Juan ta bisando kinan, wak, no ta un nobo realmente ta. Te mesun bieu ku ta tin fe di Priscila i bole resé, versíkulo 7 di 1 Juan kapítulo 2, Stimánan, no ta un mandamentu nobo mi ta skirbi boso, sino un mandamentu bieu ku boso tabatin for di prinsipio, e mandamentu bieu ta e palabranan ku boso a tende. Ok, bo ta bisa mi, no, Juan a brua. Bo sa imposible Dios tin un mandamentu nobo, anto Juan ta bisa di mesun bieu. M'a splik'é kaba ayera. Pero ban ku mi di 1 Juan kapítulo 5 versíkulo 6. Mas así. Mesun kos, wak, konsistensia. 1 Juan 5 versíkulo 6. I esaki ta esun ku a bin, no, sorry, 2 Juan, 2 Juan versíkulo 5. I awor mi ta pidi bo, señora, no komo si fuera ta un mandamentu nobo mi ta skirbi bo, sino esun ku nos tabata tin for di prinsipio ku nos mester a stima otro. Hello. Bolbe ripitié? Ok. 2 Juan versíkulo 5. I awor mi ta pidi bo, señora, no bo, no, awor mi ta pidi bo, señora, no komo si fuera ta un mandamentu nobo mi ta skirbi bo, sino, sino esun ku nos tabatin for di prinsipio ku nos mester stima otro. Hello. Wak. Un ta nada nobo. E mandamentu di Dios ta basá riba amor. E lei, e dies mandamentu spesífikamente papiá, a ta un mandamentu di amor. Stima Dios ariba tur kos i stima bo próhimo manera bo mes. Ta e mesun dies mandamentu. Promé tabla, Dios i hende. Di dos tabla, entre hende ku hende. No hòrta, no mata, no kometé adulterio, Ke ta bisa, Honra bo mama i bo tata, no kudishá. A Tur eseinan ta prohimo. Hende ku hende, stima bo prohimo manera bo mes. Si bo stima bo prohimo, bo no ta hòrt'é, bo no ta mat'é, bo no ta lanta falsu testimonio, bo no ta kudishá. A Stima Dios riba tur kos. Bo no ta lanta, bo no ta tuma nòmber di Dios en bano, bo no ta adorá imágen. A A Dus tur eseinan ta den stima Dios riba tur kos i bo prohimo manera bo mes. Awor, mi tin algu riba screen pa mi mustra bo aki, oyente, televidente, wak riba screen. Manera bo ta mira akinan, e ta bisa asina aki. Mi kue asina aki pa mi por mir'é. Wak, den Testament Nobo nos ta mira henter e dies mandamentu spliká. A Konsistensia. Nunka el a kita. Wak, Den Mateo 4 versíkulo 10 e ta bisa bo no mag di tin un dios mi dilanti, promé mandamentu. Den 1 Juan versíkulo 5, 21, Hechos 17, 29 e ta bisa no adorá ídolo, no traha imágen. Nota nan, nota nan, nota nan, laga mi hasi grandi grandi pa bo mira. Ta teki na grandi. No usa nòmber di Dios en bano. 1 Timoteo versíkulo 6, kapítulo 6 versíkulo 1, nota nan, nota nan. Pasobra ora pastor bin bisa bo si mandamento a wòrdu klabá na krus, bo ta bisa, bo ta bisa pastor, Pastor, bo tin hopi rason. Bèrdat el a wòrdu klabá na krus, p'esei ku e lei di Moisés ku a wòrdu skibí ku dedo di Moisés den e buki. Pero e dies mandamentunan skibí riba dos tablanan di piedra, Éksodo 31, 18, ku e dedo di Dios, Ta un lei eterno, un lei di amor, un lei ku no por kambia. Santiago un diesshete ta bisa, Den Dios no tin sombra di variashon. A. Dios no ta kambia, atei. Dus aki nan den e Testament Nobo, Mateo 4, 10, no por ni mag tin otro Dios mi dilanti, 1 Juan 5, 21, Hecho 17, 29, no adora ídolo, Testament Nobo ke tu bai, no usa nòmber di Dios en bano, 1 Timoteo 6, 1, Testament Nobo ke tu bai, rekordá dia di sabat pa santifik'é, Hebreo 4, versíkulo 4, 9 i 10, Testament Nobo ke tu bai. Honra bo mama i bo tata, Mateo 19, 19, Testament Nobo ke tu bai. No mata, Romano 13, 9, Testament Nobo. No kometé adulterio, Mateo 19, 18, ke tu bai. Nobo, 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 Testament Nobo. No hòrta, Romano 13, 9. No lanta falso testimonio kontra bo próhimo, Romano 13, 9. Den e mesun versíkulo, No kudisha kas di bo próhimo, Romanos 7, 7. Men koki ta bai wak, Testament Nobo, konsistensia ta un joya. Dus awe, nos tin ku bai klousura, nos tin ku bai klousura, pero bo sa, e lami splika bo sa un kote wak, e wak hopi e no tin problema ku no hòrta, no mata, no kome adulterio, wak tur hende sa ku komete adulterio ta piká, ta problema e koi. Tur hende sa ku no hòrta, ke men no hende ke pa bo a imaginá bo a kaba di kumpra un outo na hòrt'é, bo no sinti bo malu, bo tin paga banko pa un kos ku bo tin. Dus e mandamentu no sa ku e ta bon. A Bo sa ki ki Pablo di? E mandamentu ta santu, hustu i bon. Laat mi wak si mi tin e versíkulo ei pa bo, kaminda Pablo a splika koi kla kla. Nos wak Romanos 7 diesdos. Nos ku Romanos 7 diesdos rápidamente, nos ta wak ki Pablo ta bisa mesora dje mandamentunan, referiendo na e dies mandamentunan. Nos tin hasi bon kla ki ora ta lei Moisés, ki ora ta e dies mandamentu. Ok, Romanos 7 diesdos. Asina anto lei ta santu i e mandamentunan ta santu, hustu i bon. Ok, e ta bisa loke ta bon a bira kousa di morto pa mi anto? Di ningun manera, ma piká pa e por demostrá ku e ta piká, Tabata produsí morto den mi pa medio di loke ta bon. Asina pa medio di e mandamentunan, piká por a bira totalmente pekaminoso. Ke men? Kiko Pablo di di Romanos 7, versíkulo 12? Asina anto, lei ta santu, e mandamentunan ta santu, hustu i bon. Oké. Awor, televidente oyente, nos tin bai klousura. Wak, e problema ku hende tin awe no ta ku hòrtamentu, matamentu. Ah, pasobra un kristian sa bon bon ku no por adorá imágen. Un kristian berdadero ku ku ta lesa Beibel sa ku no por adorá ningun imágen, ah, di Maria, di San Hosé, di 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 San Lukas, ku San Pedro, ku San Pablo, ku tur e san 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 ei. San Valentino, San Kiko, San Torno, José Gregorio, Majegiori, tur e tur e konen, Guadalupe, nun dje koe nos no por adora. Cristian sa koe bon bon, no tin otro Dios mi dilanti, un Dios tin. Dus awe, unda e hendenan ta pega? Wak, awe problema di hende ta lo siguiente, wak, hende awe su problema ta ku, wak, E sabat. E problema di hende ta e sabat awor wak. Hesus a muri, no berdad? El a resusitá, el a bai. Nan di, entre komiyas, sabat a wòrdu klabá na krus. E úniko kos, Dios a saka e sabat kon ves un mandamentu, bisa no a saka i min keré, tir'é na krus. No. Ta esei ta loke nan di, bruando Skritura kompleto den otro. Nan a lubidá ku den Tèstamènt Bieu Moises a presentá sabatnan. Bo manera sabatnan, pasobra sabat a nifiká sosiegu. Anto tabatin sosiegunan ku Dios a duna e pueblo asta den siman, ku no tabata e sabat di shete dia. Pasobra e sabat di shete dia semper a keda fe den Génesis kapítulo 2, versíkulo 1 te ku 3 en adelante, sabat a keda na eksistensia komo prinsipio, mesun ku matrimonio. I awe, te awe nos ta nos tin matrimonio, no ta bèrdat? Te awe nos ta keda den kasa, tur hende ta kasa, tantu kristian no kristian, hende ta kasa. Asta hende ta kasa ku bestia, ku buriku, ku tur kos. So kasamentu ta un prinsipio bíbliko. Dus, ki ta pasa? Mesun ku e sabat. Pero Moises a duna e pueblo sabatnan. Dus sabatnan, sosiegunan, ku tabata kai di di tres dia den siman di dos. Bo por studia e buki di Levítiko, bo ta haña tur eseinan. Pero tin un sabat di shete dia, Hebreo 4, versíkulo 4, 9, tambe ta splika bo tur eseinan ku e sabat ta vigente. Bo wak, bo ta bisa mi, Steven, e apòstelnan a stòp di warda sabat ora Hesus a muri. Ami kue mas ta dos versíkulo pa bo. Ban kume Hecho 17, mi kere esei. Sorry, un tiki mas fásil nos ku Hechos 17, Tèstamènt Nobo, konsistensia di un joya, Hechos 17 versíkulo 2. Ok, i segun Pablo su kustumber, wak, Pablo ta un hòmber ku konosé lei, un hòmber zeloso, e hòmber ku a skibi mas tantu kapítulo den Tèstamènt Nobo, un hòmber ku konosé e Palabra di Dios pa medio di revelashon, Dios a toka su kurason, un hòmber ku sa. Awor e ta skibi, kende un ta Mateo, un ta Marko, un ta Lukas, den e kaso aki e ta skibi Pablo, e hòmber ku konosé lei, e hòmber ku konosé, ku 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 mira aki, ku a eksperensiá Dios di aserka, e ta skibi den Hechosnan 17 versíkulo 2, Tèstamènt Nobo, despues di morto di Hesus, e ta bisa, I segun Pablo su kustumber, el a bai serka nan, kustumber, ah, hábito, el a bai serka nan i tres sabat sigui, no un, no dos, sino tres sabat sigui, se ke mesun hendenan, el a razoná ku nan for di Skritura, kaminda tabatin un habrimentu di Beibel, tabatin un studiamentu, predikamentu dje Palabra riba sabat, n'e mes hendenan, tres dia sigui, segun Pablo su kustumber. Awor ku tin mei bisa, No, no, ta diabel den ki versíkulo ei, pasobra sabat ora ku lo ban na krusa. Wèl, nos ta bai ku den Hechosnan 18, versíkulo 4, ban wak ke ta bisa, I tur dia di sabat e tabata ras, esta Pablo, tabata rasoná den snoa i tabata trata di konvensé hudiu i griego. Predikamentu formal, Pablo, yamada, Spiritu Santu tabata move griegonan i, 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 manera ta bisa den versíkulo 4, i hudiunan tabata kombertí. Nan tabata pidi pa Pablo bin prediká e sabatnan. Ok, tin mas versíkulo. Bo ke mi kohe mas pa bo? Hechosnan 15, 21. Nos kohe último pa nos por sera aki, Hechosnan 15, 21. Bo a kere bisa nan, Pasobra Moises for di tur generashon antiguo tin den tur stat esnan ku ta predik'é. Pasobra riba tur dia di sabat e ta wòrdu lesá den snoa. Ma mira, no mi di lami ku e versíkulo ei, pasobra e ta papia di, e ta menshoná nòmber di Moises, anto pasobra hende mei bisa bo a lubidá riba esei, wak Beibel ta kla. Komo hende ora nos kohe Hechosnan 13, nos kohe 13 44 nos por klousurá, i e siguiente sabat kasi tur e stat a reuní pa tende e palabra di Dios. Ripití atrobe Hechos 13 versíkulo 44, Hechos 13 versíkulo 44, Tèstamènt Nobo, Pablo mes skibié, hòmber ku konosé lei, kombertí, haña un eksperensia ku Dios personal, e ta bisa, I e siguiente sabat kasi henter e stat a reuní pa tende e palabra di Dios. Bon, Lukas a skibí buki di Hechos, pero akinan Pablo ta predikando. No ta bèrdat? Dus akinan nos ta mira klaramente, rumannan, Beibel ta kla. Mi por kohe mas versíkulo pa bo. Beibel ta kla, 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 kla. Dus awe no tin kuenti Dios a skibi anulá dies mandamentunan i bole pone ku riba riba televishon kompletu grandi pa bo mira. Televidente, oyente, mi ta kere e palabra di Dios a papia pa su mes. Nos a studia ayera ku anteayera ku e buki di Hebreonan ta papia nada nada tokante anulá dies mandamentu sino e sistema di sakrifisio esei ta loke a wòrdu anulá. E aliansa bieu ta ta sanger di bestia, e aliansa nobo ta sanger di Hesus ku a drenta den e santuario una bes i pa semper i ta e úniko ku a bira manera nos pasa i biba tòg sin hasi ningun preká, Hebreonan 3, 18 ta splika bo e nèt nèt. Dus awe televidente ban klousurá, spera ku esaki ta duidelijk, si tin otro preguntanan manda nan via Facebook òf via app, tur manera i nos ta bai bin ta kontestá nan tur. Pero mi deseo ta pa nos por sigui avansá, nos tin hopi ko mas pa toka. Bon ku Dios bendishoná bo. Tata di amor, nos ta gradisí bo pa e tema kòrtiku aki. Tata, laga ku e tema aki, Señor, por ta duidelik kla, laga ku e por plama drenta den tur kaminda, asina tur hende pa tur kaminda por komprondé bo palabra, Tata. Danki, Señor, Dios di amor, nos ta gradisí bo inmensamente pa bo amor i miserikòrdia i e forma ku abo ta bisa, Si nos konosé bo bèrdat, nos ta bira libre. Danki, Tata, pa bo palabra. Danki pa bo bèrdat i benshoná kada unu ku ta wak e video aki. Pone nan riba nan kurason pa nan por sigui share, kompartí na tur nan amigunan, nan ser kerínan, pa nan por konosé bo palabra. Mami yo danki, Tata. Nos ta pidi gradisí den nòmber di Hesus. Amèn. Televidente, ku Dios benshoná boso rika, rikamente. I akinan nos ta klousurá te mañan ku Dios su poder.